Salam sehat, salam sejahtera bagi kita semua. Ya'ahowu, selamat berjumpa kembali bersama saya penyandang disabilitas netra Frans Lauli yang setia menemani kita semua dalam program cerita rakyat berbahasa Nias atau Maedo-maedo ba li Nono Niha melalui YouTube Nias FL Channel. Kami berharap kita semua dalam keadaan sehat walafiat dan kami tak jemu-jemu dan bosan-bosan menghimbau rekan-rekan semua untuk tetap mensubscribe serta membagikan koleksi-koleksi tayangan YouTube Nias FL ini yang berbasis cerita rakyat bahasa Nias atau Maedo-maedo ba li Nono Niha. Börö me cerita bahasa Nias andre, ma lai Maedo-maedo ba li Nono Niha andre, no tobali si satu sarana, ma sambua sarana, ba wondru'ö fa'atua-tuada, ba wame'e khöda mene-mene si sökhi, ba tobali fanuturu lalada dozi ita zamösana. Ba walalukhatada sakali da'e, ba so sambua maedo-maedo ba li Nono Niha, sinangea ufaehagö khöda. Ya'ia da'ö so darua niha, ma judulnia ua Garongo ba Galiofö. Da'ö judulnia ua he, Garongo ba Galiofö. Darua niha andre, ya'ami ira ama ina ba talifusö, si mane sa'ae si no uŵa'ö barö zi lalö bahwa molo'ö töinia si manö göi sifatnia, ma gamuatania, ma mbua-buania. Garongo andre, ira ama ina ba talifusö, ena'ö aboto ba dödöda garongo andre. Gofu hadia zi zofeta ba dalingania, selalu ifondrondrongo. He ha fangöngö niha ba nomo, selalu möi ia mufondrondrongo. He ha moli hadia zoli, selalu ifondrondrongo. He ha moli wofo, selalu ifondrondrongo. Lö hadia si lö ifondrondrongo, selalu ifondrondrongo. Da'ö nifotöi garongo. La. Galiofö göi andre, ya'ami ira talifusö, galiofö andre, ero-ero hadia niŵa'ö khönia, lö fakhamö ahori laŵa'ö niŵa'öra sanguma'ö, no manau kaya. Lö fakhamö ifondrondrongo imane lulan buku ma koran ma galasi, no langsung galiofö andre no fagohi. Fagohi. Ya, fagohi. Da'ö nifotöi galiofö. Lö fakhamö ifondrondrongo hadia niŵa'ö khönia, no idoro. Samuza ma'ökhö, imane, mohede nina galiofö khö nononia galiofö, imane, "He galiofö, ae öli öda gi'a sauri ba harimbale." Imane. Ba ya'ugö göi dania garongo, fondrondrongo, na lö hadia ia ba nomo andre börö amondromondrongosi wai nomo andre ena'ö lö hadia ia börö me mofanö dania galiofö ba we'amöi ba harimbale. Lö wai uzara-zara wai khöu ya'ami ira talifusö. Lö fakhamö ahono khöda, ahori iŵa'ö niŵa'önia khöda ina galiofö khö galiofö. Ho manau ka khöda galiofö. Ya. Ya, ya. Abai sökha sesokho ya. Irugi wai harimbale. Irugi wai. Hezo irugi, so zamawa nifotöi o'ö mbowoa. Lö u'ila na i'ila ba pala'ia o'ö mbowoa andre. O'ö mbowoa andre ua, ya'aboto ba dödö ndra talifusö adalah dane-dane mbowoa. Biasania da'ö lafake ba mbowoa tanö. Na urongo-rongo khö ndra baliogu me föna. Jadi, na lahalö mbowoa tanö moroi ba nawu bawu, Ba lafodanedane dangara, ba labe yaŵa ba dete Powoa, sehingga lö tegilo Powoa da'ö dania, lö togese ia moroi ba nahania. Da'ö go'o Powoa na urongo-rongo pöröta khö ndra baliogu. Lö u'ai fanofu ba lö fanema li, fazaŵa khöda go'o Powoa khöda Galiofö. Idoro. Idoro. Irugi nomo. Yo he ina, he ina. Yo hana, yo no uhalö mege no. Noa. Omuso dödö ninada. Omuso dödö ninada. Yo zoe ba nogu, yo ya'e. Tapi omuso dödö ninada yo ai. Ma'agi asauri da'ase dania. Ofeta tou ya zo ba nogu ya ai boina. Faiki. Iwa e nogu. Tenga ia sauri khöu da'a. Ya hada iwa ina. Ya go'o Powoa khöu da'a. Ya. Lö ina ia sauri ya tenga. Lö fakha möi ifondrondrongo zui khöda Galiofö, ba hu mandroro izu. Oi tuyu khönia go'o Powoa, hu mandroro zui ia. Hezo zui irugi, so zamawa bola-bola si no ogre-ogre gatöla. So irugi naha bola-bola satöla. Bola-bola satöla si no adu-adu afö ba gulidanö. Ta'ila ha'uga 10 fakhe, ha'uga 100 fakhe. Wa'auri afönu hiwo-hiwo. Ihalö khöda Galiofö zui. Ilamu zui wagohisa ba fagohi awai gohi-gohi kudo. Yo ina, yo hana nogu, yo no usöndra gia sauri, yo noa ba nogu, yo noa, yo pas, yo pas. Ofeta tou. Ya zo ba nogu ya. Iŵa'ö, yalo khakhönia wöi dakhö Galiofö. Tenga wöi ya sauri da coba gukhömö. Iŵa'ö hadia zui dawi iŵa'ö bola-bola satua. Ah, iŵa'ö silako da. Lö zui fakha möi rongoi zui niŵa'ö ninania khöda Galiofö. Hoa wai idoro zui. Hoa wai idoro, ba idoro, ba idoro. Hezo zui numalö ia, möi amuhalö tufo satua. Tufo satua. Noa. Fagohi ia zui, fagohi ia, fagohi ia, fagohi ia. Ba wagohisania ya'ami ira ama ina talifusö. Lö idöna-döna. Börö wa fagohisania mege andre ba zi dua kali ua. Faböbö lalania. Tenga lalania nitörönia mege, nitörönia wangawuli. Ba tenga lalania nitörönia mege zui nitörönia wangawuli ba zi mendrua kali. Faböbö manö lalania. Eluahania gofu zo'oluo ia wai. Ba lalania safuria andre, ya'ami ira talifusö. Hadia nitörönia? Bobo. Nah, bobo andre no lafodela. No lafodela. Me no lafodela, itörö yaŵa ndrela, kebetulan ndrela da'a göi obou, omumu. Noa, me no awai itörö yaŵa khöda ndrela. Ha irugi yaŵa ndrela, owi ya fatö, istou. Ho moabou, awai na moabou bua duria, bu. Ho fa'ema li si tou Galiofö ya mate nonagu. Mate nonagu. Mate nonagu. Oi mane siao ba högö gu nufo satua. Oi osa-osa siao ba högö nufo satua oi manu. Afa'ema-ema li si tou balugu Galiofö, mate-mate nonagu, tolo, tolo, tolo. Noa. Gasa-gasa wanolo da'ö göi. Ahinia garongo mege no göi. Moroi furi ninania wö we'amöi mohalöŵö. Hadia halöŵönia gi da'ö. Irongo-rongo, ifondrongo-ndrongo so niha si fahuo-huo ba nomo. So niha si fahuo ba nomo, entah hadia nifadunö-dunöra, ba lö mungkin lafadunö-dunö wa'aurira, ma hadia ini nifadunö-dunö ba nomo, lö ba, ya ba nomo lah. Tebai töfaigö dalingania ba nomo börö omo meföna, omo fafa. Omo fafa, jadi töfaigö dalingania, imane. Lö i'ila-ila, ya, lö i'ila-ila wa ba wagolönia si no itöfaigö talingania, ma ba wafanomo si no, ba dowa nomo si no itöfaigö talingania andrö, so dundröni. So dundröni. Noa, börö me so dundröni, oawai mai bakha ba dögi dalingania, ba dögi wisoko garongo me no dundröni. Ofa'ema li zui dödö mate, mate do. Mate do. Mate do. Börö me fa'ema-ema li ia föna falalai nagu ia baero nomo lö. Ha. Böi baero nösi nomo lö hadia da'a. Hadia da'a. Lafaigi hadia. Laŵa'ö karongo. Laŵa'ö khönia hana. Iŵa'ö, no ube dalingagu mege ba dowa nomo da'a, ba wagolö da'a. No ube dalingagu ba dowa da'a mege. Ba lö u'ila-ila wa so dundröni, wa ube bakha ba dalingagu dundröni. Ya. Lua-lua wai ba ahori fa'inainagu ira, fa'ema-ema li ira daru-darua, he karongo, ba he göi galiofö. Khö galiofö mege no göi, resikonia, hadia resikonia, owi aekhu istu ba paho sabaka, ba paho sabaka. Hoa wa ia fatö, wah. Ya'ami ira talifusö, hadia zinangea tahalö famaha'öda ba da'ö, ya'ia da'ö, ena'ö khö galiofö andre ua, artinya, böi alio tahalö tindakan. Böi alio tahalö gangetula. Böi alio tahalö kesimpulan. Na lö ahori lengkap khöda, ahori afönu khöda tafondrondrongo ua, ba ta'ila, ba tafaigi hadia ia nifatunö khöda ma data ma fakta ni'azukö khöda, ma laporan nitemada. Da'ö ia nihalöda khö galiofö, sehingga lö tobali ita galiofö, ya. Iŵa'ö khönia inania, halö gia sauri, ihalö satua. Halö gia sauri, ihalö bola-bola, satua. Halö gia sauri, ihalö go'o bowoa. No tenga-tenga ia irege, ba gamozuania, moresiko khöda galiofö, aekhu ia ba wa'atekita. Si manö göi khö garongo. Niŵa'ö khönia mege, fondrondrongo nomoda andre, amondromondrongosi nomoda andre, fa böi möi yomo zanagö, fa böi möi yomo zorabu, fa böi so hadia ia. Mozo ia, he hali dowi-dowi, he hali hadia ia zi li guturu, möi ia mofondrondrongo da. Irege, oarörö ia ba wamondromondrongo da, irege, hadia zalua khönia, fa'atekiko zui. Eluahania, ena'ö si sökhi nifondrondrongoda, ena'ö si faudu, si menguntungkan ya'ita, ya, si menghindari ya'ita ba wa'atekiko, da'ö tafondrondrongo. Yawasa dödöda ita ba wamondrongo hadia ia nirongoda. Böi i'anema'ö terburu-buru ita, woha ambil suatu tindakan, ma wotanö ba dödöda, ma woterima hadia nifondrondrongoda. Tola na aena li saekhu ba wa'ohahau dödö. Tola aena li somasi ita nifondrondrongoda. Ba na li solohi ya'ita ba wangabu dödö. Da'ö zabölö, da'ö zi lö tola lö'ö ta'ame'egö tödö ena'ö böi alua khöda sifa zi darua niha andre, galiofö ba garongo. Ira ama ina ba talifusö fefu, si manö ua. Maido-maido ba li nononia, nifa'emagu khöda ba zi mane inötö andre, ya tobali famaha'öda, ba lö mamalö-malö, mahimbau ita fefu. Ena'ö ya lö mamalö-malö ita ta'omasi'ö khöda YouTube Nias FL andre, ba matötöna, ena'ö tola göi lafazawili khö ndra talifusö, ba la'ajak ndra talifusö, lafarou dödöra fefu, ena'ö tola tetap ira monitor ba YouTube Nias FL andre, me tobali famaha'öda, me tobali sambua lala wame'e mene-mene khöda si sökhi, ba sambua lala wame'e khöda amuata ma fa'atua-tua si faudu ba dödö niha, ba he ba zi faudu ba dödö zokhö ya'ita. Irege tola falukha ita ba ginötö si miföna, ba ya'o penyandang disabilitas netra, Frans Laoli, wawai ita fefu, ya'ahowu.